السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام الحبيب عبد الله بن علي الحداد، ثم إلى روح كياي نووي، ثم إلى روح الوالد أحمد خليل عبد الله، ثم إلى روح من عمر هذا المسجد ومن عبد فيه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين، حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. فصل, utawi iki ku ana fasl. Ibarate fasl, وعليك بلزوم النظافة ظاهرا وباطنا، فإن من كملت نظافته صار بروحه وسريرته ملكا روحانيا، وإن كان بجسمه وصورته بشرا جسمانيا. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بني الدين على النظافة، إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. وعليك, lan netepono sapa sira, بلزوم النظافة, kelawan netepi bebersih, netepi bersih, ظاهرا, ing dalem zahire, وباطنا, lan ing dalem batine. فإن من, mongko satemene wong, كملت, kang sempurna apa نظافته, bersine man, صار, mongko, صار, iku mongko dadi sapa si man, صار, mongko dadi sapa si man, dadi iku بروحه, kelawan ruhe man, وسريرته, lan atine man. صار, mongko dadi sapa si man, بروحه, kelawan ruhe man, وسريرته, lan atine man, dadi iku ملكا, dadi malaikat, روحانيا, kang bangsa ruh. وإن كان, hale senajan ana sapa si man, بجسمه, kelawan jisime man, وصورته, lan rupane man, ana iku بشرا, rupa manungsa, جسمانيا, kang bangsa jisim. وقد قال, lan temen-temen wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, بني الدين على النظافة, بني, den ciptaaken, den jenengaken apa الدين, agama, oleh den jenengno على النظافة, ing atase kebersihan. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله, satemene Gusti Allah iku نظيف, zat kang bersih, يحب, tur kang demen sapa Allah, النظافة, ing bersih. إن الله, satemene Gusti Allah iku نظيف, zat kang bersih, يحب, tur kang demen sapa Gusti Allah, النظافة, ing bersih. Fasal nèka nerrangaghi tentang selalu kaulâ bân panjhennengngan berusaha membersihkan secara zahir dan secara batin. Secara zahir, membersihkan dari segala bentuk kotoran, baik sè èangghuy, sè ètempaten, sè èkennengngen. Secara batin jhughân ta' kala penting. mersè'è panyakèt-panyakèt batin daripada panyakèt sè bâdâ neng dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan, kasombongan, ujub, takabbur, riya, sum'ah, maka nèka jhughân penting untuk èbersè'è, sebagaimana kaulâ panjhennengngan membersihkan panyakèt-panyakèt bân kotoran dâri bhâdhân. Anapa kaulâ bân panjhennengngan ma' èsoro melazimi terus-menerus mersè'è zahir bân batin? Fa inna man kamulat nadhafatuh sara bi ruhihi wa sariratihi malakan ruhaniya. Dan barang siapa yang selalu berusaha membersihkan zahir, membersihkan batin, maka sesungguhnya manusia yang sempurna secara zahir, sempurna bânnè secara, napa nyamana, bânnè secara bhâdhânna. Sè samporna, manossa panèka bisa èkoca' samporna, nadhafatuhu, orèng sè samporna bersèna, bersè zahir, bersè batin, mon orèng samporna sobung, Pak. Manossa samporna coma neng sèttong. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zahir batin samporna Kanjeng Nabi. Mon manossa biyasa nèka adâ' rèng samporna. Pastè bâdâ kakorangan. Pastè bâdâ aib. Mon terro dhâddhi orèng sè samporna, ta' bisa. Kèng mon kaulâ bân panjhennengngan terro dhâddhi orèng sè samporna kabersè'anna. Fa inna man kamulat nadhafatuhu, saongghuna orèng sè samporna bersèna, yakni bersè zahir bân bersè batin, sara bi ruhihi, maka orèng ghellâ' kalabân errohna, wa sariratihi, bân kalabân atèna. Dhâddhi napa orèng nèka mon bersè erroh bân bersè batin ghellâ'? Malakan ruhaniya, maka orèng nèka bhâkal dhâddhi malaèkat sè ruhaniya. Wa in kana bi jismihi wa suratihi basyaran jismaniya, walaupun bentu'na manossa. Karena bersè atèna, karena bersè batinna, karena bersè ruhaniyana, maka orèng nèka walaupun bentu'na manossa, èkoca' malaèkat. Dhinèng Kè Musannif Al-Habib Abdullah Al-Haddad, walaupun bentu'na manossa, tapè atèna bersè èkoca' golongan èngghi panèka para orèng-orèng sè soccè, orèng-orèng sè bersè, èngghi panèka èkagolong bi' para malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bâdâ hadits. Ma' bisa manossa èkoca' golonganna malaèkat? Bisa, Pak. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adhâbu, "Laula anna syayatina yahumuna ala qulubi bani Adama, la nadharu ila malakutis sama." Seandainya setan-setan nèka ta' meliputi, yahumuna, ta' meliputi dâ' ka manossa, karena atè kaulâ bân panjhennengngan nèka ampon èsetir bi' sètan, èkowasaè bi' sètan. Jhâ' sakèng manossa panèka atèna non bersè, ta' èkowasaè bi' sètan, ta' èsetir bi' sètan, ta' èkendaliyaghi bi' sètan. La nadharu ila malakutis sama, maka orèng ghellâ' kalabân atèna sè bersè bisa nèngalè tembus pandangnga dâ' ka karaja'an-karaja'an neng langngè'. Kanjeng Nabi sè adhâbu. Karena atè nèka andi' basirah, andi' marèpat, andi' pandangan. Mon marèpat, basar, marèpat, bisa tertutup. Ètotop mata dhu kalajâm pon ta' katèngal. Tapè mon basirah, panèngal atè, adâ' sè bisa nutupin, adâ' sè bisa menghalangin, sekalipun jarak jauh. Sekalipun beribu-ribu mil, bahkan berjuta-juta mil. Kèng mon atèna sè tembus pandang, walaupun jara'an sekian ribu meter, sekian ribu kilo, tapè karena atèna sè tembus, walaupun terhalang kalabân jarak, tetep bisa dâpa' kalabân pandangnga atè. Sapanèka jhughân orèng, mon la atèna tembus dâ' ka papandangan jhâu, orèng ghellâ' bhâkal napa, èpakatèngal bi' Ghustè Allah, karaja'an-karaja'an neng langngè', walaupun orèng nèka jasadda bâr neng bhumè, walaupun bhâdhânna aropa manossa biyasa, tapè bhâi dâlemma nèka sè luar biyasa, sè èdhiyâ-dhiyâghi enga' para malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna neng dâlem atèna salamet daripada segala bentuk penyakit, ècacat, ècaci, èhujat, pancet ta' berubah. Èalem, èsanjung, pancet ta' berubah. Nèka berarti neng dâlem atèna orèng ghellâ' ampon ta' terpengaruh kalabân cacian bân sanjungan otabâ pujian. Nah, orèng sè selalu mersè'è atè nga' nèka, berusaha membersihkan zahir batin, maka orèng nèka bhâkal dhâddhiyâ kalabân erroh bân kalabân batinna malakan ruhaniyah. Dhâddhi malaèkat rè, Pa', kèng bisa ajhâlân neng bhumè. Aslina malaèkat jârèya. Wa in kana bi jismihi wa suratihi basyaran jismaniyah, walaupun jisimma, walaupun jasadda bâr neng dhunnya, tapè atèna panèka karna bersè sampè' dhiyâ-dhiyâghi èkagolong bi' para malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaèkat, Pa'. Onèng malaèkat sampèyan. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Allah Ta'ala andi' malaèkat, ghilazun syidadun la ya'sunallaha, sè ka'dimma malaèkat nèka ta' pernah rassana ma'siyat dâ' ka Ghustè Allah. La ya'sunallaha ma amarahum, apa sè èparènta bi' Ghustè Allah selalu dikerjakan. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Orèng mon nga' nèka kabâdâ'ânna, atèna bersè, subhanallah. Enga' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaèkat nèka bingong, sèra sahabat nèka bingong, Pa'. Kanjeng Nabi rè manossa apa malaèkat? Mon manossa, bânnè okoranna manossa. Ècacat, senyum. Ècaci, mèsem. "In udhiya ya'fu wa la yu'aqib." Mon èsalaè orèng, nyapora, iyâ ta' bâles. "Wa in khusima yasmut wa la yujawib." Mon èajhâk tokaran bi' orèng, neng-enneng ta' ajâwâb. Para sahabat nèka adâ', bânnè manossa rèya. Mon okoranna manossa, bânnè kadhâ' rèya. Mon manossa mestè ajâwâb. Mon manossa mestè males. Bâjângaghi, Pa'. Kanjeng Nabi ta' andi' sala. Bâjângaghi Kanjeng Nabi nyebbarraghi aghâma panèka dengan penuh rintangan. Èkoca', ètuduh Kanjeng Nabi nèka ghilâ, majnun. Kanjeng Nabi èkoca' tokang sèhèr. Ta' males. Ta' males Kanjeng Nabi. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngalabânaghi, "Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah." Engko' ta' pernah rassana molang sya'iran ka Kanjeng Nabi, karena Al-Qur'an ètuduh syair. Al-Qur'an nèka ètuduh syair. Kanjeng Nabi ètuduh penyair. Ghustè Allah sè ta' tarèma, "Wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah." Engko' ta' pernah molang syair ka Kanjeng Nabi, karena Al-Qur'an nèka dhâbuna Ghustè Allah. Sahabat bingong, Kanjeng Nabi rè manossa apa malaèkat? Akhèrra, karena malaèkat, karena para sahabat nèka bingong, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngotos malaikat Jibril untuk menurunkan wahyu, untuk menjawab kegelisahan, tanda tanya daripada sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, karena nganggep Kanjeng Nabi nèka bânnè manossa, tetapi dâri golonganna malaèkat. Mon dâri malaèkat, kan ta' kennèng tèro Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr, dhâ'âr ma. Ta' adhâ'âr Kanjeng Nabi, sabâb malaèkat ta' kennèng tèro. Kanjeng Nabi mon asarèn, dhâ'âr ma. Ta' kennèng tèro, sabâb Kanjeng Nabi ta' asarèn, sabâb dâri malaèkat. Jhâ' sakèngnga Kanjeng Nabi dâri bhângsana para malaèkat. Dhâ'âr ma Kanjeng Nabi mon nemmonè tamoy, dhâ'âr ma Kanjeng Nabi mon bâdâ orèng sè terhormat. Kanjeng Nabi nèka mon bâdâ orèng sè terpandang, tokoh masyarakat, Kanjeng Nabi noro' manjheng, Pa'. Nèka akhlakka Kanjeng Nabi, "Idza ja'akum karimu qaumin "Fa'akrimu," mon dâteng dâ' bâ'na tokoh masyarakat, orèng sè èmoljâ'aghi bi' sèttong kaum, "fa'akrimu," moljâ'aghi. Mon orèng laèn manjheng, noro' manjheng. Mon orèng laèn nyom tanang, ngendhâ' minimal amoljâ'aghi. Jhâ' mentang-mentang polana engko' cè' èonjhâng. Marè coma ustad kampongan, bânnè akhlak nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kanjeng Nabi mon bâdâ tokoh masyarakat, èmoljâ'aghi bi' Kanjeng Nabi, Pak. Akhlakka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron wahyu. Bismillahirrahmanirrahim. "Qul innama ana basyarum mitslukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan shaliha wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Ghustè Allah matoron wahyu nèka untuk menjawab pertanyaan malaèkat, Kanjeng Nabi rè manossa apa malaèkat? "Qul," kabâlâ, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "innama ana basyarun," hanya saja aku adalah basyarun, manusia. Tetapi ta' padâ bi' manossa biyasa. Kanjeng Nabi manossa, coma ta' padâ bi' manossa biyasa. Kanjeng Nabi nèka manossa luar biasa. Kan manossa, manossa kèng ta' padâ bi' bâ'-abâ'ân. Merghâna Kanjeng Nabi nèka manossa, èkagawo', mon malaèkat ta' gawo', Pak. Arapa Kanjeng Nabi ma' sabbhâr? Rèng malaèkat, iyâ pantes rèng malaèkat ta' tao ngamok. Malaèkat andi' napso. Mon ècacat neng-enneng. Malaèkat jhâ' rèng ta' andi' napso. Mon èjhâk atokaran ta' ghellem. Iyâ sapa sè atokar bi' malaèkat? Ghellem bâ'na atokar bi' malaèkat? Jhâ' malaèkat ta' andi' napso, Pak. Atokar ghi' malaèkat Izrail ngè, mon ta' èdhâbu. Lan-ellan bâ'na. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi dâri malaèkat, ta' gawo' orèng, Pak. Kanjeng Nabi sabbhârrâ luar biasa. Kanjeng Nabi bellessa luar biasa. Sabâb Kanjeng Nabi manossa. Merghâna èkagawo', jhâ' sakèng dâri malaèkat ta' gawo'. Karna manossa nèka ciptaan otabâ makhluk sè palèng samporna. Èberri' akal, pèkkèran, èberri' syahwat. Malaèkat èberri' akal, ta' èberri' syahwat, Pak. "Qul innama ana basyarun," engko' rè manossa. Ghustè Allah sè soro ajellassaghi dâ' ka Kanjeng Nabi. "Qul innama ana basyarun mitslukum," padâ bi' bâ'na. Coma kacè'na, "Yuha ilayya," kèng engko' ollè wahyu dâri Allah Subhanahu. Masa' manossa biyasa mon ollè wahyu dâri Ghustè Allah? Hah? Jangan terlalu menghormat ke Kanjeng Nabi, jangan terlalu memuji ke Kanjeng Nabi, jangan terlalu mencintai Nabi. Nabi rèya manossa sè wajib ècintain, sè wajib èimanin. Bahkan termasuk syarat sempurnana iman harus mencintai Nabi melebihi segala-galanya. Bahkan jhâ' sampè' cinta ka abâ' dhibi' èpakala cinta ka Kanjeng Nabi, èpakala bi' cinta ka abâ' dhibi', ghi' ta' samporna imanna. Harus Kanjeng Nabi sè palèng èkacintaèn dâri ana', dâri binè, dâri keluarga, dâri dhunnya bân saèssèna. Bahkan jhâ' sampè' cinta ka Kanjeng Nabi èpakala ka cinta ka abâ' dhibi'. Nèka syaratta orèng sè samporna imanna. Ma' dhâddhi ta' ollè nyanjung Kanjeng Nabi terlalu. Ajib. Ta' ollè mojhi Kanjeng Nabi terlalu, karna Kanjeng Nabi rè manossa. Manossa, kèng malè kennèng ètèro, kèng Kanjeng Nabi ollè wahyu, la kakè ollè apa? Ma' Kanjeng Nabi koca' manossa biyasa. Muhammadun basyaru la kal basyari. Muhammadun basyaru la kal basyari, bal huwa kal yaquti bainal hajari. Muhammad manusia tak seperti manusia. Bila manusia batu, Muhammad intan permata. Lha kan bâto kèng inten. Mon kakè sapa sè bâto koral? Bâto sè pèccèl ro lho. Sè ghâbây makadam. Mon Kanjeng Nabi bânnè jhâ' sampè' èartèn manossa biyasa, Pak. "Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid." Kanjeng Nabi sè ètoronè Al-Qur'an. Kanjeng Nabi sè ollè wahyu dâri Ghustè Allah. Èpèlè bi' Ghustè Allah dhâddhi Sayyidil Anbiya wal Mursalin, Khatamil Anbiya wal Mursalin. Pungkasna para nabi, ghustèna para otosan bân para nabi. Mè' koca' manossa biyasa. Nah, justru nèka adalah puncak pojhina Ghustè Allah. Karena Kanjeng Nabi nèka manossa, tetapi sabbhârrâ melebihi malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi nèka afdhalul makhluqin, lebbi molja tèmbhâng malaèkat, Pak. Jhâ' sampè' bâdâ orèng ngaranè bâdâ sè lebbi molja tèmbhâng Kanjeng Nabi. Ghunong lebbi hebat, tasè' lebbi hebat, langngè' bhumè lebbi hebat. Yatè. Mon ghi' bâdâ makhluk, bâdâ orèng meyakini bahwa ghi' bâdâ makhluk sè lebbi otama tèmbhâng Kanjeng Nabi, bahaya rèng nèka, Pak. Karena samarèna Ghustè Allah adâ' polè. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jhâ' ghântè rèya. Kadhi èghântè la ilaha illallah Adam Mustafa Allah. Ta' kennèng. La ilaha illallah Nuhun Najiyullah. Ta' bisa. La ilaha illallah Musa Kalimullah. La ilaha illallah Ibrahim Khalilullah. Ta' kennèng. La ilaha illallah Isa Ruhullah. Jhâ' sampè' èobâ, patèn. La ilaha illallah Muhammadun. Dimma bâdâ manossa biyasa, nyamana èpasandhing bi' nyamana Ghustè Allah? È dimma bâdâ makhluk nyamana sè èpasandhing bi' asmana Allah Ta'ala Jalla Jalaluh wa Ta'alat Azamatuh? Tadâ', Pak. Pamantep. Molotan mangkèn, ya. Molotan menghormat ka Kanjeng Nabi. Sabârâmpa penghormatan sampèyan? Ajhuwâl sapè ta' sampèyan? Nyembelli ajâm ghi' èokèr buri'in jiyâ. Polana bâdâ tellorra burung jiyâ. Ngoca' terlalu, jhâ' terlalu. Dimma bâdâ orèng nyanjung Kanjeng Nabi terlalu? Allah sè Maha Agung la mojhi kok. Allah sè Maha Agung pon mengagungaghi ka Kanjeng Nabi kok. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Azim nè sèpatta sèra? Ghustè Allah. Èbâghi ka Kanjeng Nabi kok azim. Allah sè Maha Azim. Ya Azim. Antal Azim. Wahai Zat yang Agung, Engkau yang Maha Agung. "La yaghfiru dzambal azim illal azim." Adâ' sè bisa nyapora dhusa sè agung kecuali Allah sè Maha Agung. Sèfatta Allah agung nèka, Pak. Tapè èbâghi dâ' ka Kanjeng Nabi. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Jhâ' parcajâ dâ' orèng mon ngoca' nga' nèka. Kanjeng Nabi jâ, woi, jhâ' terlalu. Sabiyasa. Sabiyasa. Amolot kadhâ' rèya bi' ta' noro' amolot. Dhâddhi orèng soro sabiyasa. Ya, tambah biyasa ka Kanjeng Nabi. Èsoro cinta sara la sabiyasa orèng la. Rang-rang rèng maca salawat, rang-rang rèng maca Qur'an, rang-rang sholat berjamaah tambah soro sabiyasa. Ya, tambah biyasa. Cè' sè soro luar biasa la sabiyasa kok. Otak apa orèng kèra jârèya? Dhâddhi orèng nèka mola errohna soccè, atèna bersè, walaupun bentu'na manossa. Enga' malaèkat, Pak. Kèng sabhâligghâ, mola orèng rèya bentu'na manossa kèng bâta kèng nga' hayawan. Olar ta' sara kadhâ' jiyâ. Bânnè karo olar domong, bânnè karo olar kobra. Malebbi dâri olar sabhârâng. Orèng katemmo ngèbâ orèng binè' raddhin, ngèbâ mas-emasan karoncongan, ngèbâ pèssè ajuta'an, katemmo sapè, aman. Bâ orèng binè' raddhin tengnga malem bi'-dhibi'ân, ngèbâ mas-emasan, ngèbâ pèssè, ngèbâ kendaraan sè mapan, katemmo patè', katemmo jhârân, aman, ta' kèra perkosa. Katemmo bi' sasublughân, terro tawangè. Mola karè kadhung bejjhât orèng nèka, Pak. "Ulaika kal an'am, bal hum adhal." Orèng mola akal pèkkèrra bunto, atèna kotor, atèna ta' ghellem ngartè, ta' ghellem tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ghellem mengambil pelajaran tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kopèngnga ta' ghellem ngèdingngaghi nasèhat, ta' ghellem ngèdingngaghi sholawat, Al-Qur'an, dan lain sebagainya. Nasèhat-nasèhat sè bhâghus. Kal an'am. Enga' hayawan, bal hum adhal, bahkan lebih parah dari hayawan, Pak. Tapè sabhâligghâ, orèng mola karè kadhung bersè atèna, bersè zahirra, ongghâ dârâjhâddhâ. Èngghi panèka kal malaikatil muqarrabin, enga' malaèkat-malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana bi jismihi wa suratihi basyaran jismaniyya, walaupun bentu'na aropa manossa biyasa, tapè hakèkatta atèna nèka èangka' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala karena bersè daripada segala bentuk penyakit. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Buniyad dinu 'alan nadhafati." Aghâma nèka terbangun atas nadhafah, bersè. Bersè apa? Bânnè karo terranèna tok èsapoèn. Bânnè coma karo terasna tok sè èeppèl, sè èsapoèn. Rèya dâlem rèya la bersè sakalè. Sabâ' ghâbây neng lun-alun kota Pasuruan, "An-nadhafatu minal iman," kebersihan adalah tanda keimanan. Orèng malè nyapoèn, bânnè ghâbây pasukan kuning malolo jiyâ. Mon tè la aghilap kèng atèna kotor, Pak. Hah, maksudnya napa? Maksudnya secara zahir kennèng èbersè'èn, bagus, oh, ta' harus anyar, Pak. Kalambhina sampèyan ta' harus anyar, sarong sampèyan ta' harus anyar, soro bebersè. Masè anyar mon kotor. Tato sassa, bâuna bu kèmeng. Orèng abhâjâng è pèngghir ta' senneng, tanèng nyabâ tapegghâ bi' bâuna. Paham, ya? Ta' harus anyar, soro bebersè. Bâdâ orèng sakè' ghighi. Atanya, "Apa sampèyan kè' ghighi? Korang bersè ghighina, can." "Abâ' engko' la sikatan, dâ' ghu-lagghu sikatan abân malem." "Iyâ, ghi' korang bersè, dâ' remma." "Iyâ, pabersè ghighina, patadâ' ghighina, baru ta' sakè'an ghighi." Bhender, ghi, iyâ. Mola tadâ' ghighina sakè' ghighi. Nah, dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha nadhifun yuhibbun nadhafah." Saongghuna Ghustè Allah nèka nadhif, bersè. Bersè dari apa? Dari kesyirikan, dari sifat-sifat kekurangan. Yuhibbun nadhafah. Bân Ghustè Allah palèng senneng dâ' ka orèng sè senneng bersè. Masjid èsapoèn. Ta' harus anyar, ta' harus èbângon. Masè bângon mon tato èsapoèn bâng-sabângan kan ta' bersè. Montor aghilap. Sepeda montor aghilap. Kalambhina aghilap, atèna petteng. La, iyâ korang samporna. Jisman wa ruhaniyan, jisimma, bhâdhânna soro nadhif, bersè, atèna jhughân soro èpabersè. La, nèka maksud daripada hadis. Maksud daripada hadis nèka, èngghi panèka an-nadhafatu minal iman, maksudnya puncak pahala dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai termasuk bagian daripada iman. An-nadhafatu minal iman. Bâdâ neng hadis lain, "An-nadhafatu syatrul iman." Orèng sè senneng bersè nèka saparona iman, Pak. Subhanallah. Coma bersè tok rè la dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai saparona iman. Saparona iman jiyâ bâdâ dimma? Bersè. Kalambhina bersè, sarongnga bersè, abâ'na bersè, obu'na bersè. Sampowan, mon Jumatan dhâri asampowan. Wah, obu' la ngalèpo sapeddhuk. Gimbal la. Sassa pa-apana, eppèl bungkona. Seminggu sekalian. Sanèka, Pak. Atèna, setiap saat, jhâ' dântè' seminggu sekalian mersè'èn atè. Setiap saat, duh, engko' ènyè' bi' orèng, pantes engko' ènyè' pajhât abâ' kadhâriyâ. Engko' ècaca bi' orèng, wajar pajhât abâ' rè kaadâ'ân kadhâriyâ. Èsanjung bi' orèng, orèng jiyâ ta' tao, jhâ' sakènga tao sapa engko' aslina ta' kèra orèng jârèya ghâbu ka engko'. Jhâ' kèng sakènga tao sabârâmpa tang dhusa, orèng jiyâ ta' bhâkal nyanjung engko', karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' notobhi dâ' tang kakorangan bi' tang kasalahan, sehingga orèng ghi' nyangka engko' orèng bhâghus. Loh, orèng mon bersè atèna. Mon orèng ta' bersè atèna, adâ' orèng ahormat, bâh. Ta' èciom tang tanang. Ta' manfaat èlmona kakè, cong, cong, cong. Ta' èsapa orèng parasaan. Ta' èpojhi orèng ambu, mambu ta' ngajhi. Sapa? Jhâ' adâ' mator sokkor, la jhâ' èngghi la jhâ'. Ma' ta' nyombang, dhu sapa jhâ' la ta' terima kasih sakalè, la dinner apa ca'an? Mon parlo kala polè bi' ko' teh la mardhika. Bu, ghi' ngarebbhâghi pojhiyân, bâlessan dâri orèng laèn. Nah, nèka ta' bisa, Pak, orèng nga' nèka, Pak, kecuali orèng-orèng sè bersè atèna. Mon bersè atèna, mon ghi' kotor, ta' bhâkal cahayana Allah Subhanahu wa Ta'ala maso' dâ' dâlem atè, neng dâlem atèna ghi' bâdâ kotoranna. Nè conto, bâddhâ. Bâddhâ nèka, walaupun èyessè'è susu, kèng bâddhâna kotor, tadâ' manfaatta susu nè. Aèng sè bersè, kèng èyossaè dâ' tempat sè najis, dhâddhi najis. Maka bâddhâ nèka bersè'èn kadâ'. Baru dhâggi' bâdâ nafahat, imdadat, bhâkal bâdâ nafahat, bhâkal bâdâ pertolongan dâri Ghustè Allah, pemberian secara langsung dâri Ghustè Allah, tantona orèng-orèng ghellâ' mola siap narèma kalabân bersè atè, kalabân bâddhâ sè bersè. Karna ta' bhâkal maso' dâ' ka atèna orèng cahayana Ghustè Allah, partolongan Ghustè Allah, pemberian dâri Ghustè Allah, mon è dâlem atè ghellâ' ghi' bâdâ kotoran. Sebagaimana susu èpamaso' dâ' ka tempat sè kotor, maka susu sè asalla bermanfaat malè berbahaya karna bâddhâna kotor, bâdâ campur racun-racun sè mematikan. Oleh karena ka'dinto, fasal nèka lanjhâng penjelasanna, kèng nèka muqaddimah, malè kabudina dhâggi' ghâmpang nerrangaghi. Anèka adalah torè kaulâ panjhennengngan berusaha, bânnè coma bhâdhân sè èpabersè, abâ' èsabunin, abâ' èpamapan èpabersè, tapè dâlem atè nèka sè ta' bhâkal ancor sampè' ka akhèrat, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orèng-orèng sè ngèbâ atè sè salamet, anèka orèng-orèng sè anèka bhâkal, napa nyamana, bhâkal katemmo kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka ngèbâ atè sè salamet, salamet atè, atè ghellâ' ta' dhâddhi atè sè sombong, ta' dhâddhi atè sè takabbur, sè ujub, sè riya', naudzubillah. Anèka adalah panyakèt-panyakèt atè. Dhân kaulâ mungkin lebbi bânnya' panyakèt tènèmbhâng panjhennengngan, padâ ta' onèng ka panyakèt secara batin, mon secara zahir bâdâ dokterra, bâdâ bisa katèngal apa panyakètta rowa, kaulâ bi' sampèyan lebbi onèng bi'-dhibi' Rabbul Bait adra bima fihi, orèng sè andi' atè tantona lebbi onèng dâ' ka panyakèt atèna bâng-sèbâng. Sebagaimana sampèyan andi' bungko, maka sampèyan lebbi onèng apa èssèna bungko ghellâ', lemarina pèngghir dimma, pèssèna sabâ' dimma, ha? Bu pètta, pa-apana sabâ' dimma, sampèyan lebbi onèng. Dhân kaulâ lebbi onèng napa sè dâlem atè dhân kaulâ, panjhennengngan lebbi onèng. Oleh karena ka'dinto torè bersè'èn bâng-sèbâng, ta' osa aromasa orèng sè palèng lebbi bersè, ta' osa aromasa orèng sè lebbi soccè. Semakin orèng panèka aromasa lebbi rendah, aromasa atèna lebbi bânnya' dhusa, maka nèka adalah tempat pandangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tahsulu an-nadhafatu, terus dâ' remma carana untuk menghasilkan bersè atè secara batin, untuk membersihkan batin, dâ' remma carana, dengan cara apa untuk membersihkan secara batin? Mon secara zahir ampon jelas, sabun, sikat gigi, sampo, dan lain sebagainya. Anèka adalah untuk secara zahir, adapun secara batin, bâdâ cara-cara khusus untuk membersihkan batin. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhi atè-atè sè salamet daripada panyakèt-panyakèt. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wa tahsulun nadhafatu al-batinatu, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak. Wa la tuwallina waliyan siwak. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.